Ruman, famia, amigu i kontaktonan di boso kanal Palabras Actualizadas, mi ta deseá ku Señor su grasia i su pas ta keda riba kada un di boso i boso hogar den e siman nobo aki. E Tragedia ta título di nos devoshonal. Nos teksto di meditashon ta bisa nos asin'aki, Boso ta pretendé, Mi ta riku, mi a duna mi mes de todo, mi no tin mester di nada. Pero, boso no ta realisá ku boso ta infelis, deplorabel, Pober, siegu i sunú. Revelashon tres, versíkulo diesshete. Tin hopi tragedia den e mundu aki, manera guera, hamber, enfermedat, pobresa, traishon i morto. Pero tin un tragedia ainda mas grandi ku tur esakinan huntu. E tragedia mas grandi no ta ku un hende ta pober ni ku e ta sufri ni ku e ta meimei di problema. E tragedia mas grandi ta ku un hende ta den un estado spiritual teribel i e no sa esei. Esaki tabata e kondishon di Laodisea. Nan tabata pensa ku nan tabata bon. Nan tabata bisa, Mi ta riku. Mi a bira riku i mi no tin falta di nada. Pero, ora Hesus a papia, el a mustra ku e realidat tabata kompletamente diferente. Nan no tabata riku, nan tabata pober, nan no tabata fuerte, nan tabata miserabel, nan no tabata tin bistí òf bista, nan tabata siegu, nan no tabata bistí òf kubrí, nan tabata sunú. Esaki ta e tragedia di hopi hende awe. Nan tin Bijbel, nan tin mensahenan spiritual, nan tin appnan religioso, nan tin informashon, nan tin teknologia i asta nan tin inteligensia artifisial na nan disposishon. Pero ku tur e hèrmèntnan aki, nan no a Of ta laga Cristo drenta enteramente den nan curason i goberná. Nan tin hopi cos tocante Dios, pero no semper nan tin un relacion bibo cu Dios. Jesus ta bisa, Bo no sa. Esaki ta e parti mas serio di e atvertensia aki. No ta solamente ku e persona ta den mal estado, ta ku e persona no ta konsiente di dje. E ta pensa ku tur kos ta bon, miéntras ku Hesus ta mustra ku e situashon ta hopi pero hopi grave. Kiko kier men ku nos ta? Esta infelis òf desafortuná. Ta un hende digno di kompashon, un hende ku ta pensa ku e ta gana, pero en realidat e ta pèrdè e kos mas importante, esta, Komunion berdadero ku Dios. Miserabel ta un alma ku, apesar di aparensia religioso, ta den nesesidat di grasia, limpiesa i transformashon. Pober no nesesariamente ta sin plaka, pero Ta sin e rikesa spiritual ku solamente Kristu por duna. Fe berdadero, amor puro, obedensia di kurason i karakter formá segun Su boluntat. Siegu. Siegu ta no por mira bo mes manera Dios ta mira bo. Ta. Por mira falta di otro i di tur hende, pero no por mira bo propio falta. Ta tin informashon, pero no tin desernimentu spiritual. Sunú ta sin e hustisia di Kristu Hesus bistí. Ta ku aparensia di religion, pero no tin un bida limpi i konsagrá na Hesus. Mi ruman, Aki ta e yamada pa awe. No sigui biba engañá. No sigui pensa ku pasobra bo tin konosementu bo ta sigur. No sigui pensa ku pasobra bo ta skucha mensahenan religioso bo ta prepará. No sigui pensa ku pasobra bo ta den iglesia tur kos ta kla. Hesus no a duna nos e mensahe aki pa destruí nos, sino pa salba nos. E ta mustra nos e herida pasobra e kier sana nos. E ta mustra nos nos pobresa pasobra e ke hasi nos berdaderamente riku. E ta mustra nos nos sieguedat pasobra e ke habri nos wowonan. E ta mustra nos nos sunú, pasobra e ke bisti nos ku su hustisia. E tragedia no ta ku bo ta malu. E tragedia ta ku bo ke keda asina i no laga Hesus yuda bo. Awe ainda tin speransa. Si bo tende Bo mes den e mensahe aki no laga desesperacion tumba bo. Core bai serca Hesus, confesa bo condicion y bisa, Señor, mi no ke sigui keda engaña. Habri mi wowonan, mustra mi ken mi ta, limpia mi, Bisti mi, hasi mi kompletamente nobo. Ora un hende stòp di defendé su propio kondishon i kuminsá entregá su kurason na Kristu, e restourashon ta kuminsá. Hesus ainda ta na porta, batiendo. E no a bai. E no a laga bo. E ta papia ainda i ta yama bo ainda. E ta ofresé salbashon ainda. No laga e abundansia di informashon den e tempu aki laga bo pensa ku bo ta bon ku Dios. No ta kuantu bo sa, sino Si bo a entregá bo bida na Hesus, no ta kuantu lus bo tin disponibel, sino si bo ta permití e lus di mundu, Kristu Hesus, iluminá bo, iluminá bo alma. I finalmente, amigu, e tragedia di mas grandi no ta pèrdè kosnan di e mundu aki. E tragedia mas grandi ta perde bo alma mientras bo tabata pensa cu tur cos tabata bon. P'esey, awe, no haci bo curason duro. Humia bo mes dilanti di Dios. Laga Hesus duna bo oro refina y bisti blanco y colirio spiritual. Laga Hesus saca bo for di e auto-engaño y pone bo den e berdad y realidad di existencia. Pasobra, solamente den Hesus, den Cristo Hesus, un hende pober por bira ricu, un hende ciego por mira y un hende sunú por haña bistí y ta bistí pa gloria di Dios. Nos oracion final, Señor Hesus, nos no ke biba engañá mas. Nos no ke pensa ku nos ta bon, mientras ku nos ta leu for di bo. Nos no kier keda den e kondishon aki. Mustra nos e kondishon berdadero. Habri nos wowonan, sí, nos wowonan spiritual. Kita nos orguyo, nos outosufisiensia i tur ilushon. Bisti nos ku bo hustisia, yena nos ku bo spiritu i hasi nos. un pueblo prepará pa Bo pronto binida. Den Bo nomber, Cristo Hesus, nos ta pidi tur esakinan. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman, i si e mensahe ki a toka bo, koment'é, kompartié, like i subskirbí di bo kanal Palabras Actualizadas.